nguru kunansiri morami chira ngende senior teacher ya Nyanuguti Comprehensive School aseri tukolia lero ntule no mogoko manene asogo chakia kwa abana baisidia mabere mugabana itumbi yamono tiganya sago seseni abana baito ndire bakuruka batari etikende bono na mabere achire gisukuru bono bache bayigubuya banywa mabere na wembali bareka abayigurito abana erigero mugabano ito bachariri naende bona amasomo agenderere motu Marieta Isayo omochema musantu wada abarundi tutukuriya rero twarege basokia mabere akogana gisukuru ayo mugabano ito simbara atiatoa asa abana baisi sofa twasokiria mabere onsi achire gisukuru 16 kicheza meta mukwera abantu baminto tikatubwate sio mugabana akore gasi yaye ekera abekira mabere gisukuru go dimini sio chari abana mbali bali bakuruka balencha banyore bintu baguri irigere basoma okonyire nabana boda na barabu bono basombira mabere na barabu ngonyora barege ekera umwana boda anyorire besa goje gutuma goje sukuru ige sake inegenderete ngotika tuwakira umugabana mbiyamono abantu bonse tukatuma bwatisi ibirengere byabwate nebiya ekera akorire kuchi miaka ya 2030 turenda tutarana nando umwe ekera arachi Marigo tamu maganga ngono mu watch my school ya Nyanuguti narori bya sana mabera akire school ase arure soko boko mugabano ito simbarati etu akiri bya sana abana baito banyo mabere na indi bari nkabaki school ekyaro mugabano ito bachari injira kingwa kambya sana abana baito itemekimente kane na ninjigenderete abana baike school waitera mugabano ito simbarati